fiafia le agaga e faailoa atu lea ua faatasi mai i tatou studio lenei taeao le afioga ia Tofilau Esther Tevaga mai le Beauty Queen by Esther. O le la talanoaga ma le faletua ia Natasha Vaeelua. Usi mai lau faafofoga Samoa. Alofa atu lenei taeao i lau mafuta mai, oe le tamaitai la lelei o le Beauty by Queen, o le po le Beauty Queen. Ia, Samoa ma lau faafofoga i lenei taeao lenei ua tatou mafuta ai lenei foi taeao ma le afioga i le Tootoo Alii, Tofilau Malu Esther Tevaga. Ia, o le a i ai foi se taimi ona tuuina atu lea aua foi sana folasaga e faatalofa aloaia atu ai i le mamalu foi o le atunuu o lo o faapena ona maimoa mai ma faafofoga mai i lenei taeao. O lenei lava itula Samoa, ia o taimi lenei o le faalauiloaina o a tatou pisinisi i totonu lava aemaise lava o pisinisi a alo ma fanau, tupu ma tamalii o le atunuu faapena ona faatinoina i totonu o Niu Sila nei e fesoasoani i le mamalu o le atunuu. Ia lenei itula, afio mai a lau Afioga le Tootoo Alii, paia lava lea i tupu na tausi le mamalu i lo la toalua, Tootoo o le Fuifatu, afioga foi ia, ia Salevalasi, Suluimaletilala, ia a liliu foi i alo o le sina, ia o le paia lava lea ia Safuamua ma le nofo a ituaiga, Susu le Susuga ia Gataloai ma le Usoalii. Talofa, talofa lava i lau Afioga i lenei taeao. Talofa lava Samoa, malo le soifua maua and good morning Natasha. Faafetai lava mo le avanoa nei taeao. Ia, saunoa ia lau Afioga i le Tootooalii, tuuina atu le avanoa aua foi lau saunoaga mo le mamalu o le tatou atunuu o lo o mafuta mai, faalauiloa lou suafa, o lou alaalafaga, ia aemaise foi o le ta faatasiga i lenei taeao. Ia, faafetai lava Natasha, ia o lou tagata o tau mai Iva, ma Lalomalava i Savaii. Ia, o lou pisinisi nei o le Beauty Queen by Esther, mm. ke locate i le 14 Heyington Way, East Tamaki Heights i Aokilangi. Ia, o le pisinisi foi nei o le fashion. Ia, o Lava Lava Samoa. Ia, o customers e sau mai New Zealand atoa, Australia, Amerika. Manaia. Ia, o le uniqueness foi o le Beauty Queen e ese ai ma isi fale ofu Natasha. Ia. Ia, e le kele mass production mākou, but e kele a ofu one-offs. Oh, so, right. ke le vaai sisi foi tangata e lava lava kukusa pe o lou ofu nei i Beauty Queen. So, that's one of our significance for mākou. Yeah, we have the one-off outfits, so you look extra special. Ia, i ai foi ma accessories o the glass slippers nei, ia, I call it the Cinderella slippers. Ia, ma isi foi accessories pe o sei, ia, ma oils pe o kako products nei i ai i le taeao for our giveaways. E pole lava o e kako giveaways mai Beauty Queen. But so a lot of the accessories will go complement ma lou ofu Samoa. Ia, but e mawhai foi post ia oe, you know, we can post out your dress, your shoes ia oe. So, or customers may Amerika, Australia, you know, so all around we can do that e deliver foi. E, i ai foi le Uber service, e, i ai foi Oh, isi wow. Lo matua o te, o ke alofa ia au, ia, ne la momoli aku lou pule kasi o lou butterfly dress. Ia, e whaingofia le service i Beauty Queen. Malo le saunoa Samoa pei ona e maua mai lenei taeao o le igoa o la tatou pisinisi lenei o le Beauty Queen. Lau Afioga Tofilau, e mafai ona e saunoa aisea ua faaigoaina ai ia lenei foi taumafaiga o le Beauty Queen. E i ai se uiga, e i ai se mafuaaga, ae faafefea ia Pretty Man? E Beauty Queen, ia saunoa ia. Well, you know, i Beauty Queen, I believe that every woman is a beauty queen. Ia o le mako motto ngā i Beauty Queen. We believe that every woman is a beauty queen. Malo faafetai. Oka, ia tatolo mai, tatolo mai tatou tamaitai. Faamalo, faafetai. Faafetai le amanaia foi o le itupā nei o tatou tamaitai. O lau faafesili la, ona la lea e fai mai e faataua ai tinā ma tamaitai. A faafefea tama, e mafai ona sui mai ai ma se pretty ofu tino a tama? Ioe, e mafai foi fai laai mo tamaloloa, ia i ai foi mako accessories, ia pe o le ulafala nei i ai fi. Ia, part of our giveaways foi nei taeao i Radio Samoa, o ulafala, o matching o futino, o so se mea lava e maua i le Beauty Queen. Lelei mo lou soilafia Samoa i le taeao lenei, o lo o i ai nai a tatou products po o tatou oloa mai le Beauty Queen, o lea o le a faataunuuina ai le tatou giveaway, e amuia outou o le a maua fua kou oloa ia mai le Beauty Queen. E i ai se taimi ona tatala atu lea o le tatou laina, ae o tuutuuga nei, e alu atu le fesili sau le tali, o le tali sao, maua lau product, a leai, ia onosai, toe osi mai ta, toe, toe onosai mai tatou i le isi kaiga kifago. Ae o lenei taeao e pei ona faalauiloa, ia e le faapea e faapito augafa mo tamaitai, o lo o maua foi le avanoa e saili atu ai le mamalu foi ia o le faleupolu i alii o tamā ma taulelea aemaise o fanau talavou, ia auā sou laei e te aulelei atili ai mai le Beauty Queen. E mafai ona faalauiloa foi a lau Afioga i le Tootooalii i lenei taeao, e na o le pau lea o sau pisinisi o lo o i ai i le taimi lenei, e na o le Beauty Queen. Ia, e i ai foi le isi pisinisi o le faalavelave loans. O te leo foi, you know, o tatou tagata Samoa, o ka le mau faalavelave a, ia, o maliu, o faaipoipoga, ia, o anniversaries, o trips away, ia, debt consolidation, tuufaatasiina o loan e faamama ai avega totogi lava ko le kasi. Ia, kasi foi ngā auaunga pisinisi nei i nei foi tagata. Malo, faamalo le tauatai, faamalo lava foi le saili malo. Manatua Samoa, o nei taumafaiga uma e mo le lelei, e mo le soifua laulelei ma le ola laulelei, ae le gata foi lena, ia o le fesoasoani tele mo i tatou o lo o gafa, ia ma le tele o faalavelave i nisi o taimi, ia e le, e le, aua o tatou, e le faapea e mau tupe uma foi tatou i le tele o taimi, ae faafetai o lo o i ai ni faalapotopotoga e pei ona faafofoga i ai le pisinisi foi le faalavelave loans lea ua faailoa atu e le afioga i le Tootooalii i lenei taeao, e te agai ane i ai so o se, e so o se taimi lava faamolemole lau afioga. Ia, o le mea lea lelei ai Natasha, o le faalavelave loans e apply online. Faafaigofie foi, attach ai ou documents, email loa, you know, o kākou ua systematic a. Ua koa i seki a kākou i le technology nei ua i ai. E le kou sau mai o mamao West Auckland, you know, so you can apply online, mafai a e email aku le, o text aku foi le link, ia, fai a lau whāngau i sosoangi e apply online, attach ai ma documents, ia, email or lafo mai, text mai loa, and then the process will begin. Yeah. Malo faafetai. So, o le mea foi nea Natasha i le Beauty Queen, Yeah. o le after hours, o le isi foi service lelei nea, e tele tatou ki ngā they work late, ah. They, so, e, I wasn't going to say 24 hours, but after hours, ah, e mawhai Yeah. a text aku, ia, su aku foi i le keimi, i le after hours, ia, e mawhai a kakala le showroom o oe. Oh, malo, oka. Ia, Samoa lena ua e faafofoga mai, o la tatou tautua mai le Beauty Queen, ia e tautua faasoloatoa. Se faamolemole tofi, lau Afioga Tofilau, na ona toe faailoa lava, o, o ngā fea lava e mafai e tagata pe mafai foi e le atunuu ona silafia ai, o fea e mafai ona maua ai le pisinisi lea le Beauty Queen. Ia, o le Beauty Queen mafai message mai i le Facebook page. Facebook page ngā i ai le Beauty Queen by Esther, o my personal page Tofilau, Esther Tofilau. Ia, message mai a le Facebook and also for le Faalavelave Loans, o le numera foi o le 021 029 26670. Ia lelei, faafetai lau Afioga. Ia Samoa lena ua faalauiloa atu, so o se taimi e te manaomia ai sou laei mo le faapoipoga, ia, ae le gata foi i maliu, ia po o se umusaga, o se aso fanau, o a ni vaaiga matagofie e te finagalo e te laei ai, faafesootai le beauty queen lena i le nofoaga lena ua mafai ua maea ona faailoa atu, ia pe taga'i ane foi i le lautusi o foliga, taga'i i le beauty queen, ia po o le taga'i ane foi i le itulau lena a lana afioga Tofilau Esther i lenei taeao. Ae se i ou faalauiloa, o lea na taua atu muamua, o i ai a tatou products, a, nai a tatou oloa nei ua faameaalofa mai ai le beauty queen ma le faalavelave loans mo i tatou. Lea o le a tatala atu le laina, faamolemole valaau mai, o le a alu atu le tatou fesili, ia ona filifili laia pe, pe e agavaa lau susuga po o lau afioga foi mo se tatou faailoga i lenei taeao. Ae o lea la ua taulimaina e le tatou polokalame le ulafala matagofie lenei. Fai meaalofa mai ai le faalavelave loans, oka! Ia, se i tau tagatagai mai, lanu moana le ulafala o lo o i ai ma lona ato lenei e manaia e tuu i ai i totonu, a, a o le atoato aganatā lava nei, a, ioe, ato e alu i le timu, e alu i le la, so o se taimi, leai se afaina, ia, ae o lea o lo o i ai ma le ata o le tagavai o si o tatou atunuu, le ata o le fua o le tatou Malo, ia, ae o lau tala foi lea ia te outou, ke ofo, tama, tama, agai mai, o lea e sauni le malaga a le Toa Samoa, blue, ah, up the blues mai tatou. Up the blues, up the blues. Ia, agai mai, ia sauni mai, o lea la pei ua tau matau atu, e i ai se tatou valaau. Lena le malu o tatou atunuu, lea ua tatala atu le tatou laina 3771593. Ia, a e fia, a e fia saunoa mai, ia ona valaau mai lea i le tatou numera lena ua tatala atu. Saunoa. Talofa Natasha. Talofa lava, malo le soifua maua. Malo foi soifua ma lagi mama lenei taeao. Lelei. Ia, o lea sa faalauiloa atu, atonu ua e valaau mai ona o a tatou giveaways. Ia, o lea na faalauiloa atu, o le a i ai nai a tatou fesili o le a fesiligia ai le mamalu, ia ona aumai foi lea o sou finagalo ma lau tali, pei o galuega foi na a le tamaiti aoga ma le faiaoga, ma faitau tusi, toe alu atu le fesili. Lea o le a alu atu le fesili tinā, ua e sauni? Ia. O le fesili muamua, o le fesili muamua. Aisea ua faaigoaina ai le pisinisi o le Beauty Queen? Aisea ua faaigoaina ai o le Beauty Queen? Ia, faafetai Natasha mo le faafesili. O le, o le, o le, o le kali la na aumai e, e, e Tofilau. Ia. Ona o, o, o tinā uma e lalelei uma, tamaitai uma e lalelei uma. All ladies are all beautiful. Ooh. All queen. Uka! Ia. O le a tuuina atu i le faamasino, tinā. Ia, faafetai. Ia, se i maua atu ai le tali. Saunoa ia lau Afioga. Ia, malo lava tinā, faafetai lava le vili mai. Sao lelei lau tali. Every woman is a beauty queen. Amen. Yeah, patipati uma mai tātou. Woohoo! Pati. Faamalo tinā. Ia, atonu la o se taimi, ia ona e paau mai lea i le ofisa o le tātou leitio nei. Ia. Ia, pe vili mai foi faafesootai mai le telefoni a le tātou ofisa i le leitio. Ia, ona faailoa atu lea foi o le taimi ia auā foi le aoina o lau faamanuiaga i lenei taeao. Malū mai kākou, malū mai kākou, malo tinā le mafuta mai. Faafetai lava. Faamolemole tinā, o ai lou suafa? O Tina. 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 Gina. T for Tom. Oh, ia, Tina. lelei Tina. Tina, ia Tina, Tina. ia Tina, ia o lea ua faamau lou suafa, ia mo le isi a tatou giveaway, ia. Tuuina atu pea le avanoa. Faafetai, Ia. manuia lou aso Tina. Manuia foi le aso. Faafetai. Faafetai, faafetai Tina. Soifua. Faasoifua. Soifua Tofilau. Soifua. Ia, saunoa ia. O le a mea fai fesili? Ia, o le fesili mo, mo lau afioga ta, i lenei foi taeao. O a ni, ni ituaiga loans lea na talatala atu e le afioga i le Tootooalii e mafai ona agai atu ai tatou mo le faalavelave loans? Ia, o ituaiga loan la e fai ai faalavelave o aiga i Samoa, ia ma mea o faaipoipoga, ia o anniversary, ia ma le tele lava o isi mau loan na e fesoasoani ai i aiga. Ia, faamalo tama. Ae tama, faamolemole o le isi nei o fesili lona lua. E faapefea ona faafesootai? E faapefea ona e fesootai atu i le faalavelave loans? Ia, e faafesootai atu lava i luga o le o le upega tafailagi. Ia pe lili foi i le telefoni na tau mai a ua galo ia te au telefoni. Pe ia la kaunga afa le faailoga sa. Ia nga mea o afaafa ia me kau tau ako. Faamalo ia o le a tuuina atu i le Afioga i le Tootooalii. Faafetai lava, malo soifua tama, ia, sao lelei. O loans nga, o faalavelave loans mo se faalavelave o faaipoipoga, o anniversary nga sa ta'u mai, ia, o aso whānau, ia, malo lava, ia. Ia malu mai tātou tama. Woohoo! Malo, malo tama. Ia faamolemole pe mafai ona faaoo mai lou suafa. O Laufili. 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 Ia, o se taimi ona e valaau mai foi lea i le ofisa o le tatou leitio, ia auā foi le tauaoina o lau faailoga. Pe i ai se tasi o i luga pea o le laina? Saunoa ia. Talofa lava, faafetai lava mo le avanoa. Ia, saunoa ia. Malo le soifua, faafetai foi le mafuta mai. Ia, faafetai lava mo le avanoa. Ia, o le faafesili la tama mo oe lenei taeao, pei lava la e manaia ae o le a tuu atu sao lava i le Afioga ia Tofilau, aua se fesili mo oe a tama. Ia, faafetai le Ia, afaina. saunoa ia. Ia, faafetai mo le avanoa Natasha. Ia, o le fesili mo le tatou tama nei taeao, o le a le motto o Beauty Queen? O le a le motto Beauty Queen? Ioe. Ia, o le motto Beauty Queen lea na lea na talanoa mai ai lau Afioga a le Totoalii, ina ia faalave faalalei faaauleleina tamaitai ia ma le ma le ma le ma le aua lo latou laei. Malo, malo lava. Ia, close to Malo Natasha. faafetai. Ia e talitonu la, o lea la ua sao mai foi le tali a tatou, a oe foi le tama se i tulou paia ma lou sa i lenei taeao. Ia, o lea la, talu ai ona o le fesili o le fesili mo le Beauty Queen, o le a tuuina atu ai le meaalofa mo mo lou faletua se i tulou foi i le taimi lenei o le taeao. Ia po o le tinā foi o tamaiti, a? Ia e le afaina so o se mea lava e finagalo i ai ia le Afioga i le Totoalii ia matou ma lua susuga foi a le au faasalalau i lenei taeao. Faafetai lava. Malo. Tama faamolemole, oi ia ua lelei se taimi ona e valaau mai lea i le tatou ofisa foi ia aua foi nisi o faamatalaga mo le tauaoina o lou faailoga. Ia faafetai lava o Masi lea i luga o le telefoni, faafetai. Faafetai Masi. Ia manuia lava le taeao. Faapena foi, faafetai. Ia atonu o lena, o la tatou faalauiloa lena i lenei taeao, atonu o lea foi ua Oi, ia, koe kasi ala le avanoa faamolemole, kasi ala avanoa ke i se isi ua le malie mai faamolemole. Ia saunoa ia. Saunoa mai ia oe le i luga o le laina faamolemole. Hello? Ia, talofa taeao manuia. Ina, talofa lava. Ia, atonu o lea e te agai mai mo le tatou giveaway, ia o le a toe tuuina atu foi le avanoa i le tootooalii, aua foi se isi a tatou fesili, ia, mo lou mafuta mai foi i lenei taeao. Faafetai lava. Ia, faafetai mo le ko. Ia, o lou fesili mo nei taeao, o a ni products nea available i Beauty Queen? O a products nea i ai ia mātou? Ia, o lava lava, o lava i Samoa o pea, ia o butterfly, you know, dresses, ia o ulafala, o mea uma e, you know, lava lava, o e oo foi i ofo tamā, ia o nā e faatau uma i nā e auā lava le faaauleiina o tinā, Wow. mamalu o le atunuu. Malo lava, malo lava. Sa'o lelei tinā nea, sa'o lelei. Ia, o lava lava, butterfly dresses, puletasi, ulafala, so se mea product a, ia, maua uma i Beauty Queen. Natasha, sa'o lelei le tali e tinā nea. Ia lelei patipati mai tatou le itupa tinā, malo lava tinā. Ia atonu o le iuga, o le faaiuga lena mo la tatou valaau mai i lenei taimi o le taeao, ae afai o lo o ua le maua se avanoa, ia faamalie atu le tatou polokalame, leaga ka ke le pule le taimi, o tatou lava foi, ia e tatou te manumanu lava foi i le taimi, ae faafetai atu i lou mafuta mai, faamolemole tinā, o ai lou suafa? Ia Atonu o le a mafai ona maua e le tinā, faamolemole tinā lea na valaau mulimuli mai, ia e mafai ona e faafesootai mai le ofisa o le tatou leitio, ia aua foi lou faailoga i lenei foi taeao. A o lenei itulā lau Afioga i le Tootooalii, faafetai tele, momoli atu le faafetai i le tatou polokalame nei i lou taimi faaavanoaina mai foi aua foi le logo puialiiina o le mamalu o le tatou atunuu e tusa ai foi o auaunaga ma tautua aua le soifua laulelei ma le ola manuia o aiga i totonu o lo tatou nei atunuu. Ia, o la matou faafetai lena i lau Afioga i lenei taeao. Ia, faafetai lava Natasha, faafetai foi Radio Samoa mo le avanoa ua tuuina mai foi nei. Tagata faatauvaa, I really appreciate the time and service to i mō tātou atunuu. Ia, faafetai lava, ia manuia le aso. Faafetai, faapena foi. Manuia lau aso Samoa.